Adui ahoi alam ke kejutji kali aphi ong nangbat ongsi theklong. West Karbi Anglong District kedamtang niphai 17 arni Khanduli Khasipanar achomang atum vang pen Am-i Langlong chor along Karbi Anglong Autonomous Council pen entry tax gate tarpangthek tame nangphridaklo. Laso along West Karbi Anglong District Congress Committee abitung atum tame adim aklong paledamsi law and order administrative atum athengno si Karbi Anglong Autonomous Council pen Am-i along entry tax gate tame phridak. Laso along law and order administrative atum kelangdun prong ajok ex EM Sing Teron ning kangsamse chepaklang. Adui ahoi kedo jasemet Am-i Langlong chor arong abangke ok chunghursi dokoklang. Bonseta Karbi Lo Charli Asong mate KSA lapen Am-i Langlong chor arong atum jophli niphli arjap kluk pen kachesongpon along non amat Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lamthe isi avelang pusi kesung kachetong nang atum pherangke aphan nangpachinidun. Kachinipon atengke Am-i Langlong chor along Karbi Anglong Autonomous Council pen Khanduli entry tax gate tarpangthek kesompon along law and order administrative atum aphan thangnat kaparju kapachinipon ave pusi chinidam. Niphai 19 arni West Jaintia Hills District Deputy Commissioner IAS BS Sohilia lapen West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Krishna Barua ACS angbong Jowai along mei padopon. Lapen geographical mate map along document pen langdam pulote Khanduli ke West Karbi Anglong District si dovetlo pusi cheraiponlo. Bonta Am-i Langlong chor along alam ke kejutji kali, lam ke aphi ong, ahir ingtang ong, kachephoji athema halapu West Jaintia Hills Khasipanar achomang atum abang Karbi Anglong arlo tovarpi along development amen pen lamthe kachetok haihui chengbom asonsi theklong. Why you should have it, you. You don't know the situation here right now. Then, क्या policy करता है? Who has sent you to write out all No policy. Huh? Who has asked you to do this thing? Who sent you here? Who I card right now. You have to show your I card right now. गाँव है, गाँव बुरा है, क्या है, secretary है? This boat will not work. This boat will not work. मार फाक लो order में। किसने order दिए ये? मेघालय और Hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up. Take this vehicle. Keep inside. Keep inside. Keep inside. Keep inside. Don't you just keep inside. Don't you just keep inside. Keep inside. Keep inside. Keep inside. This keep inside. पता नहीं है क्या? Don't you right? Keep inside. Meghalaya permission Assam से क्यों मेघालय? You are from which place? You are from which place? You are from which place? अरे government employee. You are from which place? Huh? You are from which place? You came from Khanduli. Khanduli. Who given the order? You are come here. Huh? कौन order कर रहा है? बोलो। Your official. Why you come here? हम लोग भाई कोई कुछ नहीं करना है। ओके। जाओ, जाओ। दोनों दिन दी, हम तो आप लोग आइए, गड़बड़ हुआ है, फिर खांसी आएगा ना, तुम लोग की वजह से होगा। तुम्हारा रिस्क सबको अच्छे से Methang aphan pulote, kene, arbu ret, theng ret, chok ret. Sa bang aphan pulote, chidan ni det pi apot ma. Non la lake, Karbi Anglong longle mane Assam longle lo. Laso non arlo si, laso non aghotona lo. Nangkipri lo. Laso amek pen langlor abangke, lake kechokche nai lo neli pu abang. Open tu si itum border kedo ma has oteng si nangpon. La permanent solution kipi aphan nanglitum kachesik. Permanent, non sorkar abang BJP sorkar si dobomlo. Meghalaya sorkar ta BJP alliance lo, BJP sorkar dobomlo. Na netum council ta BJP si council si dobom. Prapjin pen chingvai si solution nangpo laso abangke. Solution isivet a government, council, Karbi Anglong Council, Meghalaya a government ta alliance, kene BJP government lo, lapen Assam ta BJP government lo. Lasi laso aputhak mane permanent solution ji aphan laso abangke klem nangpo pusi neli Congress pen achuningri dun. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong.